Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj vas thib 10, kuv yog Nab Li. Hnub no kuv tsis tham tsi yom, tab sis kuv los tham hais tias muaj kab mob li es nej puas ntshai thiab nej puas tau mus xav tshuaj? Yog tias nej tseem tsis tau mus xav tshuaj no ces kav tsij mus xav tshuaj na. Xav tshuaj no yog ib qho zoo tiv thaiv kom no yus txhob kis tau mob xwb yom. Txawm hais tias yus kis tau mob los yus thiaj li tsis mob hnyav hnyav thiab yus thiaj tsis mob loj loj heev no na. Tsis paub xyov nej puas ntshai yom, tab sis kuv mas kuv yeej ntshai kawg nkaus li na, kuv twb mus xav tshuaj tag lawm. Yog li ntawd no nej leej twg tseem tsis tau mus xav no ces kav tsij li npaj siab mus xav tshuaj na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej tseem los saib kuv cov video thiab no kuv txhua txhua daim video los nej yeej los saib tag yom, es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Es kuv yog Nab Li, peb mam li sib ntsib dua.